Pana mego na twarz upadłego. Tęskność, smutek, strach go ściska. Krwawy pot z niego wyciska. Ach Jezu mdlejący, prawieś konający. Kielich gorzkiej męki z Ojca Twego ochotnie przyjmujesz, za nas ofiarujesz. Anioł ci się z nieba zjawia. O męce z tobą rozprawia. Oglądaj miłośnika swego.
k niemu przystąpił, zdradliwie obłapił. Całował i pozdrowił jak przyjaciel miły. Ale z tyłu ukazał palcem Żydom jego. Baranka niewinnego, Jezusa miłego. Ręce związali Panu Niebieskiemu, pędem wielkim bierzeli do miasta świętego, maczając i narzając bez żadnej lutości, nie mając poczliwości Jego świętej miłości. Jezus jest policzek, wziął łem nasze wielki, oczy mu zawiązali Żydowie niewierni. Piłat Żydów jest pytał, które jego winy. Żydowie nań sądzili, ale Jezus milczał. Przypatrz się, duszo, jak Cię Bóg miłuje, jako dla Ciebie sobie nie folguje. Przecież to bardziej niż katowska dręczy, złość Twoja męczy. Za moje złości grzbiet srodze biczują. Pójdźmy, grzesznicy, oto nam gotują ze krwi Jezusa dla serca ochłody, zdrój żywej wody. Pycha światowa niechaj co chce wróży, co na swe skronie wije wieniec z róży. W szkarłach, na pośmiech, cierniem król zraniony jest ozdobiony. Oh,
stoi przed sędzią Pan wszego stworzenia. Cichy baranek z wielkiego wzgardzenia dla białej szaty, którą jest odziany, głupim nazwany. Thank you.
Duszo oziębła, czemu nie gorejesz? Serce me, czemu całe nie truchlejesz? Toczy Twój Jezus z ognistej miłości krew w obfitości. Ogień miłości, gdy go tak rozpala, sromotne drzewo na ramiona zwala. Zemdlony Jezus pod krzyżem uklęka, jęczy, stęka.
Zbawca, źródło łaski, miłości prawdziwej. Co się stało? Wielka cisza spowiła ziemię. Wielka na niej cisza i pustka. Cisza wielka, bo król zasnął. Ziemia się przelękła i zamilkła, bo Bóg zasnął w ludzkim ciele, a wybudził tych, którzy spali od wieków. Bóg umarł w ciele, a poruszył otchłań. Pragnie nawiedzić tych, którzy siedzą zupełnie pogrążeni w cieniu śmierci, aby wyzwolić z bólów niewolnika Adama, a wraz z nim niewolnicę Ewę. Idzie On, który jest ich Bogiem i synem Ewy. Przyszedł więc Pan, trzymając w ręku zwycięski oręż krzyża. Ujrzawszy go, praojciec Adam, pełen zdumienia, uderzył się w pierś i zawołał do wszystkich: Pan mój z wami wszystkimi! I odrzekł Chrystus Adamowi: i z duchem twoim. A pochwyciwszy go za rękę, podniósł go, mówiąc: Zbudź się, ośpiący, i powstań z martwych, a zajaśnieje ci Chrystus. Oto ja, twój Bóg, który dla ciebie stał się twoim synem. Oto teraz mówię tobie i wszystkim, którzy będą twoimi synami, i moją władzą rozkazuję wszystkim, którzy są w okowach: wyjdźcie! Tym zaś, którzy zasnęli, rozkazuję: powstańcie.
a tym, którzy są w ciemnościach, powiadam, niech zajaśnieje wam światło. Tobie, Adamie, rozkazuję, wzbudź się, który śpisz. Nie po to bowiem cię stworzyłem, abyś pozostawał spętany w otchłani. Powstań z martwych, albowiem ja jestem życiem umarłych. Powstań ty, który jesteś dziełem rąk moich. Powstań ty, który jesteś moim obrazem, uczynionym na moje podobieństwo. Powstań, wyjdźmy stąd. Ty bowiem jesteś we mnie, a ja w tobie, jako jedna i niepodzielna osoba. Dla ciebie ja, twój Bóg, stałem się twoim synem. Dla ciebie ja, Pan, przyjąłem postać sługi. Dla ciebie ja, który jestem ponad niebiosami, przyszedłem na ziemię i zstąpiłem w jej głębiny. Dla ciebie, człowieka, stałem się jako człowiek bezsilny, lecz wolny pośród umarłych. Dla ciebie, który porzuciłeś niegdyś ogród rajski, ja w ogrodzie oliwnym zostałem wydany Żydom i ukrzyżowany w ogrodzie. Przypatrz się mojej twarzy, dla ciebie oplutej, abym mógł ci przywrócić ducha, którego niegdyś tchnąłem w ciebie. Zobacz na moim obliczu ślady uderzeń, które znosiłem, aby na twoim zeszpeconym obliczu przywrócić mój obraz. Spójrz na moje plecy, przeorane razami, które wycierpiałem, aby z twoich ramion zdjąć ciężar grzechów przytłaczających ciebie. Obejrzyj moje ręce, tak mocno przybite do drzewa, za ciebie, który niegdyś przewrotnie wyciągnąłeś swą rękę do drzewa. Snem śmierci zasnąłem na krzyżu i włócznia przebiła mój bok za ciebie, który usnąłeś w raju i wydałeś z boku swego Ewę. A moja rana uzdrowiła twoje zranienie. Sen mej śmierci wywiedzie cię ze snu otchłani. Cios zadany mi włóczniom złamał włócznię skierowaną w twoim kierunku. Powstań, pójdźmy stąd. Niegdyś szatan wywiódł cię z rajskiej ziemi. Ja zaś prowadzę ciebie już nie do raju, lecz na tron niebiański. Zakazano ci dostępu do drzewa, będącego obrazem życia, ale ja, który jestem życiem, oddaję się tobie. Przykazałem aniołom, aby cię strzegli tak jak słudzy. Teraz zaś sprawię, że będą ci oddawać cześć taką, jaka należy się Bogu. Gotowy już niebiański tron, w pogotowiu czekają słudzy. Już zniesiono salę godową, jedzenie zastawione, przyozdobione wieczne mieszkanie. Skarby dóbr wiekuistych są otwarte, a Królestwo Niebieskie, przygotowane od założenia świata, już otwarte.